Laban Frank Twinomujuni, ou abaingi babaire nibeeta Ssalongo kandi mukama wa Kabale Media Centre, nagambwa kuba arugire omu magara g'ensi egi ahanyima y'okuteganisibwa oburwaire bw'omutima kumara emyaka erengire omuri ikumi. Agwire ah'eirwariro erya Kabale Regional Referral. Omu misiri ku noorabamu, naamanya embeera ye, kwonka egyo mbeera yoona tihaine izooba na rimwe obu yaamucwire omuhimbo. He would be right kugira ati eki tinaakiijamu and he would sympathize. Mbwenu emyaka 12 orikumanya ngu ori omurwaire kandi omutima orikumanya ngu gwayesiba nibigyenda kwonka akagumizamu naakora to the last time. The entire District 9214 and Rotary Fraternity in Uganda condoles with his family, friends and the Rotary Club of Kabale. Omukoro gw'okumushabira gwakorerwa ahari St Mark, Kikungiri Church of Uganda kandi Bishop w'obureeberezi bwa Kigezi Gad Akanjuna niwe yaayebembera omukoro ogu. Ab'eka y'omugyenzi abarimu Nyamwandu Penina Twinomujuni hamwe n'abaana baatworeka ebi baraagume nibaijukiraho omugyenzi ogu. Mbwenu mutagira ngu omushaija tubaire tubuzire oku twamujanjaba, ngaaha bambe guraafu yaawe yaahwayo, nikokwe nikokwe, mwikirize guraafu yaanyu yaahwayo, haza obwo mutebeekanisize ki amagara gaanyu? Before he comes back for review I remember we in hospital with some of my sisters and like yee daddy wakira little did we know that those 6 months could not come to pass. Omu kubuurira kwe, Bishop Gad Akanjuna yaashaba abaikiriza Kristo okufayo munonga okuteebwa emigisha ei Ruhanga arikuba abahaire kandi kureebera ahari mugyenzi waabo bakagira omutima ogw'okuheereza abandi. Hariho itwe omuri itwe abemereire aha ninga abashutami aha abahurikiize, obundi niiwe waarakizaho omugisha gwa kabiri omu magara gaawe. Ahu abantu boona baabaire baarangiriire ngu ebyahwa ebyahwa, nangwa naiwe waabimanyire ngu ebyahwa ebyahwa, nangwa obundi waatebeekanisize n'oburagye, kwonka Ruhanga akwongyera. Mbwenu Ruhanga akamwongyera emyaka 12. Muteerere Ruhanga wa Labani engaro. Omugyenzi afiire aine emyaka 75 y'obukuru kandi yaatsiga abaana ikumi b'abaishiki hamwe n'omukazi omwe. Gashakwa Job naamanya.